Avropa Birliginiñ mahkemesi Macaristan ve Slovakiya tarafından Avropa Birliginiñ köçüv siyasetine berilgen şikâyetlerni red etti. Ükümtleri, Avropa Birligi Şurasınıñ Yaqın Şarqtan qanunsız sürette köçip kelgenlerniñ aza memleketler arasında kvotalar boyunca üleştirüvi aqqında qararına qarşı çıqqan edi. 2015 senesi Macaristan ve Slovakiyadan ğayrı, bu qararğa qarşılığını Çehiya ve Romaniya da bildirgen edi. Budapeşt qararnen 1300 insannıñ yerleştirüvine razılığını bermek kerek edi, amma iç birini qabul etmedi. Bratislava 900-den 16-nı qabul etti. Avropa Birliginiñ şarqiy Avropa devletlerinden mahkeme qararına riayet eteceklerini beklegenine baqmadan, memleketler onı yerine ketirmeycekleri aqqında bildirdi.